figurantes, avec des poses attirantes, mêlées au ton criard des ors, resplendit au fond des décors la nudité des figurantes. Les vieux monsieur aux mains errantes serrent leurs voisines plus fort, quand sur le truc au lent effort passent les robes transparentes, les tuniques enivrantes, peau d'âne et d'excelsior, sertissant au fond du décor la nudité des figurants. Les serrures récalcitrantes des plus célèbres coffres-forts ont des bâillements de trésors devant leurs mines implorantes. Et dans des poses attirantes, mêlées au ton criard des ors, la glace offerte de leur corps, d'autant de chutes fondérantes aux machinistes de décors, amants aimés des figurantes. Oiseaux d'hiver, les beaux retours des bois sont les retours d'automne. Quand, grelottant d'avance au premier froid d'hiver, les belles au nez rose, aux fins cheveux d'or clair, descendent l'avenue au grand trot monotone de leurs chevaux anglais. Un flux de vétiver monte des peaux de loutre où leur beauté frissonne. Les mornes clés, la gourmette qui sonne, bruit, vitesse et clarté, les nimbes d'un éclair. Parfois sur leurs genoux une feuille fanée tourbillonne, et pensive, entr'ouvrant ses yeux lourds, peut-être qu'elle songe aux défuntes amours. Non pas, chacune songe aux notes de l'année, à monsieur mal en train, endetté, sans débours, et chacune regrette l'empire et les cours. Princesse. Les journaux du matin ont appris la nouvelle. Princesse russe et noble à plus de 20 quartiers. Cette sœur de duchesse, altiero plus altier, débute à la Scala. Vengeance de donzelle. Qui de son nom de femme autrefois riche et belle, pas monnaie, foulant les préjugés aux pieds, avant fille de boyard, à nous, fils de mutier, ses aïeux. Et cela pour une bagatelle. 600 louis que le duc, en maladroit qu'il est, refuse de payer. Soit, ma vengeance est prête. Vous prendrez un amant. 1000 amants, s'il vous plaît. Le public. Et d'avance amortissant la dette, le grand nom des aïeux, lui, ce soir en vedette, sur l'affiche. Et la presse apprête son sifflet. Voleuses, on ne les verra plus, elles ni les frôleuses, traînes de satin blanc ni les fins tissus d'or, dont la mère et la fille ornaient hier encore les balles du président, car ce sont deux voleuses.
Le père était chirurgien-major. Dans l'armée, on a fait un nom, la faveur rare. De ne pas envoyer la fille à Saint-Lazare et la mère au dépôt. C'est peut-être un tort. Car la mère aujourd'hui vit aux frais de la fille, horizontale rose au feutre empanaché et qui ne vole plus sa robe au bon marché. Ce qu'on vole aujourd'hui, c'est le fils de famille. C'est le mari galant à sa femme arrachée, car c'est sa nudité charmante qui l'habille. Abandonné. Parmi les gros de Tours et les Valenciennes, affaissé au milieu de coussins de velours, Gladia, vieille, belle, au trait bouffé et lourd, rumine avec ennui les voluptés anciennes. Régionable et parmi les plus patriciennes, il a connu jadis de superbes amours. Mais à ses vieux désirs, les hommes restent sourds. Aujourd'hui, leurs ardeurs ne veulent plus des siennes. C'est en vain qu'au milieu des parfums énervants, combinant les phares et les peignoirs savants, elle attend du hasard la volupté suprême d'être encore possédée. Hommage décevant, ses invités corrects baisent tous sa main blême et la respectent trop pour aller plus avant. L'étoile, avec des corsets pleins et fins de libellules, tout le corps de balai, craintif et palpitant, attend, les reins cambrés, derrière un grand portant, le lever du rideau. Légers comme des bulles, les tutus transparents sous les jupes de tulle, plaqués sur les rondeurs du maillot éclatant, s'entrebâillent, emplis d'un inconnu tentant, comme une étoile rose au fond des crépuscules. Les chignons allumés, comme autant de points d'or, se détachent en clair sur le bleu du décor. Déjà le lourd rideau se lève avec un râle, et les gilets en cœur, clairsemés dans la salle, brusquement redressés sous le rute qui les mord, serrent d'instant les dents sous leur moustache pâle. Débutante. Ouais, chantent des voix lointaines. Ouais, répondent les bassons. L'acte second commence et dans les bleus frissons d'étoiles, simulant un bois sacré d'Athènes. Parmi le frais laurier rose et les marjolaines, Titania la blonde et les folles chansons des gais lutins, rôdeurs familiers des buissons, s'éveillent, remplissant l'air de leur turlutaine. Sous ces gazes d'argent, Titania le fait, songe à se renommer, à l'aurore étouffée, si, sage et vierge encore, elle n'est pas ce soir. D'abord au grand critique assis là pour la voir, ensuite au directeur, enfin, sanglant trophée, à l'auteur. Et le temps lui manque.
Ô désespoir! Amour pur. Elle est rousse, un peu maigre. Un glauque cafetan vert, au grand pli moiré d'ombre, ainsi qu'une eau dormante, de sa cheville grêle à sa nuque charmante. Suaire étroit, les trains allaient seuls entr'ouverts. Dans la fraîche harmonie adoucie et calmante, des peupliers feuillus, tressés sur un ciel clair. Pieds nus dans l'herbe haute, elle pose en plein air, devant l'heureux rapin, qui accroît son amant. L'homme est joyeux, ravi. L'ombre d'un vieux bouleau la baigne en avivant le rose de sa peau. Elle songe à Montmartre, où, sous le froid qui tue, chétive, en waterproof, en souliers prenant l'eau, elle faisait le cœur, adoré et battu, par la terreur d'Ivry, Rouquin dit Bonneteau. Coquine. Avec des gestes de coquine, les petites femmes des bars, versent aux snobs des boulevards, de poison vert dans des chopines. En jersey collant, en basquine, deux grands yeux fous, comme hagards, sous des frisons d'or clairs et pars. Ce sont les altes harlequines, des longs pieds ronds en habits noirs. Qu'avec des gestes de coquine, ces chattes blanches et taquines attirent près de leur comptoir. Leurs mains perversement câlines en servant d'heureux hasard, et leurs bouches rouges de phare ont des paroles si félines qu'on y fout de ces libertines qui, raillant dans le chaud boudoir, l'entreteneur en habit noir, une fois seules, les coquines s'entrebaisent en colombine, les seins nus devant leur miroir.